Dikkat. Tamam. Siz zahmet etmeyin. Estağfurullah. Ver kızım. Sağ ol baba. Niye siz de bizi konuşuyorsun ha? Ne bileyim adamda ağır bir hava var. Siz de isim geliyor. Her şey tamam, bitti değil mi? Bitti bitti. İçeride hiçbir şey kalmadı. Tamam, kapıyı da kapattık. Arda, anahtarı Fatma'ya bırakır mısın? Abi ben bırakmasam kadın her gittiğimde beni fırçalıyor. Ay saçmalama Arda, ne yapacak? İyi deneyelim bir sefer daha. Kankam hadi gidelim biz. Eyvallah. Kanka hadi. Cam kenarında ben oturuyorum. Tamam. Gel bakalım. Sığdınız mı? Sığdık. Haydi bakalım. Akılsız, başsız geldi ya gene. Sen ne arıyorsun Urla'da? Gördüm seni geçerken bir durup selam vereyim dedim. Kötü mü ettim? Tam 28 ülke, 16 kıta gezdim. Dağları, denizleri, güzelleri gördüm. Yok. Ayıp oluyor ama, ayıp oluyor ama. Nedir bu? O maskaralık ne? Ne o? Ya ne güzel işte. Hayat dolu, neşe dolu, rengarenk. Ya festival bitti gari. Festival yok. Sen niye gitmiyorsun? Ha? Niye sen hala buralarda dolanıyorsun? Hastalarım var, dertlilerim var, yardıma muhtaçlar var. Nasıl bırakıp giderim? Ha, kim muhtaçmışsa? Mesela daimi hastam Ali, deli yürek Ali. Bir de toprak var, adamın dibi toprak. Toprak. Toprağın ne işi olur seninle lan? Niye olmasın? Geçen gün geldi. Yanmış, bitmiş, kül olmuş, yüreği paramparça. Aklı divane, ruhu yerlerde virane. Sen ne diyorsun? Ha? Dur git be. Göster sevgini dedim, saklama, gizleme, haykırma kuyulara. Sal sevdanı, sal sevdanı. Gitmiş, kızın evini temizlemiş. Kız da bu jesti görünce yerlerde. Geri dönmüş. Love Doctor! Ayrılan gönülleri buluşturma kabini. Özlem dolu yüreklerin muhteşem kavuştay çağrısı. O çocuklar benim evlatlarım. Onların yakasından düşeceksin sen. Sen böyle garip garip fikirlerini o çocukların kafasına sokayım deme. Vallahi Allah yarattı demem. Alın ayağımın altında çinlerim seni ona göre. Seviyorsun beni hala değil mi? Öfkem bunun yüzünden. Kalbinde saklı. Ta derinliklerinde yüreğin. Sonra tersine dönüyor. Oluyor bir fırtına. Ya yürü git. Yürü git şuradan hadi. Gittin senelerce bir daha dönmedin geri. Kendi ilacı olsa kendi kafasına sürer. Yürü git. Git benim önümde bir kaza çıkacak. Ya yürü diyorsun sana. Sana yürü diyorsun. Sana yürü diyorsun sana. Yürü git. Yürü. Love Doctor. Bana lav daktır diyor ya. Tövbe. Boşa konuşuyorsun sen doktor. Sen boşa konuşuyorsun. Eksik akıl. Hah. Sana. Ömürler gelmiş geçmiş. Tren kaçmış. Küçük parçaları şöyle koyun da Arda gelince büyükleri biz taşırız. Tamam. Ver babacığım şunu, al bakalım. Onu da ver. Heh, tamam. O da şöyle koyalım onu da. Aa Toprak geldi. Kolay gelsin. Hoş geldin Toprak.
Hoş bulduk. Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sen nasılsın Toprak? İyisin. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sana bir şey diyeceğim ben. Tabii. Geçen gece kapınıza dayandım, ağız dolusu bağırdım, çağırdım. Yani ailene ayıp ettim ben. Yok yok, estağfurullah. Yani hiç dert değil, geçti gitti. Yok olur mu öyle şey canım? Yani en azından senden bir özür dilemeliydim. Tamam babanla olan husumetin başka ama sen efendi bir çocuksun. Kızımla bana yardım ettin. En azından senden özür dilerim. Annenle dedenin yanında ben yanlış yaptım, hata ettim. Tahir amca, öncelikle yani böyle bir büyüklük gösterdiğin için çok teşekkür ederim. Hepimizin içinde biriktirdiği, geçmişten getirdiği yükler var. Bunlar birikiyor ve bazen en olmadık anda dengemizi bozuyor. Anlıyorum ama yine de çok teşekkür ederim. Eyvallah. Baba, Toprak adına ben de teşekkür ederim. Ya bizde doğruya doğru, yanlışa yanlış. Yakışmadı bana. Polis ne alaka? Ne alakalı? Bilmiyorum şimdi anlarız birazdan. Toprak Bey, sizi burada gördüğümde şaşırdım doğrusu. Hayrola komiserim? Hayır Aydın siz misiniz? Evet benim buyurun. Hakkınızda gözaltı kararı var. Bizimle geleceksiniz. Baba? Gözaltı mı? Nasıl yani? Komiserim bir yanlışlık olmasın? Yanlışlık yok Toprak Bey. Tahir Bey hakkında şikayet var. Ne şikayeti? Kim etmiş? Dur kızım dur merak etme. Bir yanlışlık vardır çözeriz şimdi. Tatlım çözülür, merak etme. Bir hata vardır. Tahir Bey buyurun biz karakola geçelim buyurun. Komiserim, tanırsınız beni. Yani sözüme de güvenirsiniz diye düşünüyorum. Tahir Bey kesinlikle hakkında şikayette bulunulacak biri değil. Yani ben kefilim. Kesin bir hata olmalı. Yani sizin sözünüz tabii ki önemli de şikayette bulunan da Atabey ailesi, sizin aileniz. Atabeyler mi? Benim öyle bir şikayetten haberim yok. Ya doğrusu sabah dedeniz Rıfat Atabey karakola geldi. Tahir Aydın hakkında haneye tecavüz ettiğini, aile fertlerini darp etmeye çalıştığını, ölüm tehditinde bulunduğunu söyleyerek resmi şikayette bulundu bize. İyi de o gece ben de oradaydım. Yani öyle bir şey yok. Abartmışlar biraz durumu. Ölüm tehdit olunca savcılık devreye girdi. Tahir Bey'in ifadesini almamız gerekiyor. Sonrası mahkemeye kalmış. Toprak deden neden böyle bir şey yaptı? Yani anlayışlı birine benziyordu. Nereden çıktı bu şikayet? Ben niye yaptığını gayet iyi biliyorum. Hiç merak etmeyin. Çözeceğim ben bu durumu. Tahir Bey hadi karakola geçelim birlikte. Baba biz de geliyoruz. Kızım bir hata ettim. Gerekirse çekerim. Tamam. Öyle deme lütfen. Tamam sakin. Geleceğim. Tamam.